Młyn jest zwija Bartłomiej i mda se ojciec gydać po kasiepsku. Jo ju dywno miał godunę, że je planuje se ojciec po kasiepsku, albo że je chce gydać, ale je nie miał czasu, albo je nie miał materiałów. I dziś je se myślę, że to jest dobry dzień, żeby zacząć. Żeby nie szukać wedmłewków, ale zacząć se uczyć. Ja mam taką knigę, Mały Princ, po kasiepsku, i mda se czytać ta kniga i łebłecia, jak to będzie. Mam nadzieję, że będę zapamiętywać to, co czytam. Dobra. Leony Wertowi. Je mam nadzieję, co dzieci mnie to przypuszczą, że je dedykuje ta kniga jednej łystnej osobie. Dobra. Nadzieja. Je myślą, że trzeba gydać nadzieja, a to jest nadzieja. Nadzieja. Dobra? A przypuszczać to będzie to samo, co po śląsku wyboczyć. Przypuszczać i łystna osoba to będzie majorentna, dorosła. Dobra. Jedni łystni osobie. Mam ale wyźną przyczynę. Ten człowiek jest tym największym drecha na świecie. Drych to jest kamrat, to pamiętam. Największym drecha na świecie. I mam jeszcze jedna przyczyna. Ten ktoś może rozumieć wszystko, nawet jak knizi dla dzieci. Może. A ja myślę, że to będzie może. A trzeba pisać może. Może. Dobra. Może rozumieć wszystko, nawet jak knizi dla dzieci. To też ta trzecia przyczyna. Ten łystny mieszka we Francji, a żyje tam w głodzie i zimie. Rozumiem. Jemu bardzo je trzeba truste. Co to są truste? Co to jest trusta albo trust? Tu mamy słowisko. Trust, pocieszenie. Dobrze. Jemu bardzo je trzeba truste. Rozumiem. Czyli te wszystkie przyczyny nie sygną, to ja chcę dedykować moja kniga dziecku, co tym on pierwie był. Dobrze. Sygnąć to będzie styknąć, nie? Wystarczyć. Tak myślę. Ja chcę dedykować moja kniga dziecku, co tym on pierwie był. W 14 dozdrzelawi rozsiede byle dziece. W 14. To będzie coś ala wszyscy, i no taka ciężka forma. W 14. Dobra. Dozdrzelawi. Okej, a czym się różni dozdrzelawi i łystni? I nie znają. Dobrze. Potem będę czytać. Rozsiede byle dziece, ale nie wszyscy to merkają. Słowiszk. Co gady słowiszk? U słowiszku słowa merkać nie ma. No ja myślę, że merkać to będzie pamiętać, albo uświadamiać sobie, co staciło. Tak ju polepsza moja dedykacją Leone Wertowi, czyli on był miłym knypa. I knyp to będzie albo bajtel, albo synek. Troszkę, nie wiem, knyp. To po polsku też tak rozzacza się godą i po polsku to jest takie bardziej nacechowane. A tu w dykcjonarzu słowa knyp też nie ma, ale to nie wiem, o co idzie. Dobra. Wstęp mam przeczytany.
dedykację mu przeczytanu i mogę albo mogę czytać dalej. Czy je był 6 lat stary, jednym razem je widział jeden belni łebrysk, ten był w tej knidze łe błerowiznie. Błerowizna, je nie znają co to jest dżungla? Pralas pierwotny. Błerowizna, co się nazywa, odlicznie nazywa, a nie nazywa. Prawdziwie powieście. No nim była znija była, jak żarła swoja ofiara. Hełe tyje kłepie, ładnęłe cechunky. I mamy kłepią. Mamy kłepią. Dobrze. W niej knidze stojało. Znije była, pławikają swoje ofiary w całości, bez zegwienia. Zegwić, trawić, tak to będzie. Płatemu ni młegą sa... Dlaczego młegą? Tu było morze, a tu młegą. I nie znają. To jest tajemnica. Zegwieniu płatemu ni młegą sa rychać, a zpią 6 księżycy trawią. Dobrze. Bardzo je myślił o przygódach w dżungli, a na łesztat cechłowił swój pierwszy cejchung. Ten był taci. Je pokazał tym wystnym na mój majstersztyk, a pytał sa im, a źle oni strach dostali. Ti odrzekli, czemuśmy by mieli tełe kłobłyka strach mieć. Na moim cejchunku nie był żaden kłobik. A tu jest cechunki. A tu było cechunki. To ja nie znaję. Czy ład cechunki, a na cechunki. Czyli że w dopełniaczu będzie końcówka ły, a w lokatywie, w miejscowniku będzie y. Ok. Czyli ład cechunki na cechunki. Ok. Ciężkie, ale damy radę. Nie był żaden kłobłyk. Kłobłyk. Fajne słowo. Po śląsku też mamy. Kłobuk albo chód. Sa gydy. Oto kłobłyk. Tam była jedna znija co zegwiła elefanta. Takie cechłowił wnętrzności nie znije, że ty istnie by to zrozumieć mogli. Im w jedno musi wszystko wytłumaczyć. Mój drodzy cechłęk wyjdzie tak. Dobra. Ja myślę, że to było 8 minut. To jest moc. Mój mózg teraz musi trochę odpocząć i analizować to, co ja mam przeczytane. I muszę powiedzieć, że mam problemy z wymową. To znaczy, że tu z początku mamy wymowę wedle International Phonetic Alphabet, ale z początku Bindur pisze, że nie ma jednej kasiepskiej wymowy. I to jest problem, bo je na przykład czy widzę z taką kreską, nie? Na suwałci. I tu jest napisane, że to trzeba czytać jak ej. Albo we wstrzednokasiepskich dialektach jak albo ej. Ale je pamiętaję, czy miał gedone z kasiebama i ja nie mogę się wspomnieć,
żeby ktoś gadał napisanej. No, йому napisanej. Albo tu jakieś słowo, co się kończy na ej. Nie mogę nic znaleźć. Ale wy znacie, o czym ja gadam, jo? Nie ma nic. No, to znaczy, że ja pamiętam jedna wymowa, a tu mi piszą, że to trzeba czytać inaczej. Ja nie znam, co robić. Dobrze. To jest wszystko na dziś. Ja się wybaczam za moja wymowa. Ja znam, że to może być tragedią dla Kasiebów. Ja próbuję. Ja będę każdy dzień czytać małego princa i mam nadzieję, że w następnym miesiącu, że to było jakoś tak, w następnym miesiącu będę gadać kans lepszy. Dziękuję.